Báfot báiye ze fottú bóle bekkún fori giyé de koborot. Onora bekkún hoi faro. Onora bekkún hoi faro. Fuaye tuwa sádde re zaga zobinor habor sonna beggín bekor bútor. Moloi sábottú fusár gorédde, "Huzur, añár habor sonna bekor thiañ foicá beggín añár bóinor kobor dofon didde re táki, kobor honó kuri faijjum né?" Honó dami cis mosola fúni lo. Sonnar anthi, dami cis, thiañ foicá, dofon dibar cót koborot táki, monot foijjé koboror bútor diyar, kobor íba kuri thiañ lefálai faribó, sonna lefálai faribó. Dami cis de tolla, hóde faribá zo. Zai kobor kúli saádde bóle koboror mazé dóñ dóñ oin zole, subhánallah. Koborot ki zoledde? Oin zolile manúic cánti fa né ocánti fa? Toratori báiye bóle, kintu íbar bek foijjé de no zole, íba toratori dofon di ai, meri zafai di ai, mare hoódde, "Ama, añár bóin tai mone goijjí de moribar sáñte sáñte Allah jonnotot dibo, en mone goijjílam, kintu añár bóinor hálot dekí de koboror mazé ocánti." Keén óiye de? Etónor mazé maye hoódde, "Ó fut, añí zeruwa nomás forito, ruza dórito, tahajjud forito, kintu añár zeruwa ekkán adot accíl de, burha sára neli neli, e górot zaibo, o górot zaibo, o górot zai zai, añár zeruwaye maincór bonnai goittó, gibot goritó, yíanor zoriya maincór cugul húri goritó, cugul húri gorónor zoriya añár zeruware koboror mazé azab gorédde." Ó imandar maiyafua morotfua, añárar maa bóinaindottú zodi koboror mazé cánti faito mone hoódde óile, añár maa mori gile, añár bóin mori gile, hoán hoódde diya foré? Eçé hoán? Fañssán. Fañssán ke diya foré? Fañssán dile no óibo. Hánar mazé neçaiyóre, añár maare, maar uottú hombol ba ulaci diya foré, kiyólla? Lamba hoddúr, fatari hoddúr, ót gorí no faribólla, uottún ulaci diya foré. Maiyafuain fordala de tolla, fañssán hoódde diya foré, morotfuaindóre diya foré de tinnán. Ó musolmanor maa bóinain, onoré fañssán ká hoódde diya foré, diya foré de tolla ya, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Añí waz kuththai félair. Maiyafuaindóre formadde, ó maiyafua zati ól, añí gal fari hotá hoiddé no. Allar Kuranor mazé formadde, musolman maiyafuain óile góror bútore thóri táka foribó, góttun bair no faribó, góttun neli no faribó. "ولا تبرجن", no nelis, "تبرج الجاهلية الأولى", ayame jahiliyotor mazé agor egor maiyafuain, sakor maiyafuain, bedinir maiyafuain nele de, endilla gorí no neillo, neli faribó, córi burha loi. Añár maye, añár bóine neli faribó, kintu bela zorurot zai no faribó. Zorurot óile córi burha gat di, añár maare, añár bóinore nelibar ejazot diye córiyote. Keén? "يدنين عليهن من جلابيبهن." Kuranor mazé formadde, "يدنين عليهن من جلابيبهن." En burha gat diya foribó, جلابيبهن, jilbab olottú muctók, matá óite fa foijjonto. En uggwá burha foron, maiyafuar gar bútore usol niso, maiyafua íba ki hoiccá náki bura maiyafua, ót gorí no fare fán, en burha fora foribó. Toi maiyafua nekkar bonibo, nekkar boni koborot zadde óile, "ألبسوه في الجنة وأفرشوه في الجنة." Jonnotor lebas fiñdai dibo, jonnotor bisana bisai dibo. E maiyafua íba koboror mazé gúm zai faribó, moutor thaimor mazé hisab kitab sára, kiyamotor maçor mazé Allah pake jonnotor faisala goribo. Alhamdulillah. Hozorot Fatemare bóle ekkán ektiyar dibo. Ó Fatema, tuáñttú zare zare mone hoó, tuáñr bonduni maiyafuain jonnotot loi zaibo. Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha ó maiyafuare bóle loi zaibo, ze maiyafuaye córiyotor burha fori, córiyot mutabek soille, Maiyafua íba jonnotor mazé Allar poigambor hoilla darajar fua, Hasan Husainor ma, Hozrot Alir bibi, Hozrot Fatema, Sayyidatun Nisai Ahlil Jannah. Jonnotor mazé maiyafuaindor sordar neta banaibó de Fatema rodiyallahu taala anhare, íbar fúañti jonnotor mazé bondú bonibó, ze maiyafua coriyot mutabek solibó. Ei íbar sole jonnotor mazé Fatemar bondú bonibó. Etolla bondú bonibólla en baba mar mattú burha gat diya foribó ma. Zendilla burha gat dile coriyote ba cori burha no, endilla burha gat diya foribó. Yar kintu cori burha no, zori bade kessú nai. Bazaror mazé tui hoilla burha loiba, moloi burha loiba naki digital burha loiba no? Moloi burha hozon asé, engori gat dile, e butang tutang kessú nai, ekké gola diye mottor bas furagi. Ella hozon asé, ar fuaindor mare loi di di niriya, endilla burha hozon asé. Ar hodún asé, bazar ya kurban aiyér de no, sar motte. Ar bodda tara konde babiri loi aste aste zaibo, hóros de hóde ekka marketing ot zaite. Here afsus. Engori one nomaz foitto giyo. Azan dile one nomaz foitto giyo na, ar babire, one honodin cukkurbar din talimot di feraiyó na. Engori dikka dikka loi zor goi. Aite aile kiyamotor maçor mazé Allah sual goille, "Ó bái, tore en cúndoijja bibi dilam, fottí din amir sáb tara góror duare duare zai, cukkurbar din folana omukor góror mazé talim solibo, hát moza theng moza fori, coriyot mutabek burha gat di talimot gile maiyafuaindólla faida óibo, talim fúnile zamair kodor buzibo, órir kodor buzibo, no buzedde kiyólla hoi fare né, talimot no zonor zoriya maiyafuain hádis no fúner, Kuran no fúner, ar maiyafuainde duniyai hotá fúni fúni tarár kolob añdár ói giyé goi. Ze maiyafuar kolob añdár ói zaibo, maiyafua íba zamaire somman no goribo, hóor hóorine somman no goribo, endilla maiyafua ze górot tákibo, gór yíanor mazé honodin háir borkot no óibo." Ó ma, tuáñttu zodi porda bointo mone hoó de óile, Allar hókum Rosulor torika mutabek sola foribo. Onor zamai keén hoctó gore só, dán daibo né, it boibo né, feñza saf goribo né, dheng saf goribo né, edin ham gori baade, azinna aile mottor zamaiye ekka gori hóor mage de óile, faní magile boiye gúi mare, nam muk añdár gori hotá hoó, ze maiyafuaye zamair loi endilla guccúre fán bebohár goribo, endilla maiyafuallá Allah naraz ói zaibo. Ó maiyafua, tuáñre cúndor gori pordar sáte solaibolla 10 din, 15 din, 20 din foijjonto dán daito giyé goi de geramor mazé thiañ gún aní onor gosái diyé, one zodi zamair cúkuriya no goró de óile, maiyafua íba honodin Allar hás bondi no bonibo, íba naforman bondi bonibo. Ze maiyafuallá buli zamair dua tákibo, maiyafua íbattú bole boro boro biyaramottún maiyafua íbare Allah pake hefazot goribo. Alhamdulillah. Ar maiyafua pordar sáte soler de óile íba nekkar maiyafua. Aiyamiye jahaliyot solofan maiyafuaindóre no solibólla mana goijjé. Yáto porda giyé goi. Cúddor mo, cúddor báinar bol loi matonnan háram. Ettó egan asé na? Cúddor mo, cúddor báinar bol loi matonnan háram. Cúddor sasa, cúddor báifutor bol loi matonnan háram. Ei asé né, córiyot asé né? Etolla musolman bái bondú ól, cúddor bái ozzér fua. Córiyot hoddilla sóiya. Aññí ibá loi bái. Aññí uzuror mazé beraitó ki, añár uzurottún uggúa hoiccá zer fua asé. Aññí bidecót zair goi. Aññí zodi hoiccá ói dile zamai, sasa hoiccá ói dile, báziye hoiccá. Muanaka gorónnan háram. No faribó endilla, cúddo sasar loi dóri. Kiyá sasa hoiccá de tolla? Córiyot hoilé córiyoti. Etolla musolman maa boin ól, añár mattú zodi jonnoti olabot boni duniyaittú zaito mone hoó de óile, ek lombor mazé porda gora foribo, dui lombor mazé nomaz fora foribo. Allar poigambor eddin bole añár maa duwar loi golfona gorer uçánor mazé. Abdullah bin Umme Maktum aiccé waz liya giyé goi. Aiyóre hoódde añár maa dunuware hoódde, Maimuna rodiyallahu anha, Ummu Salimare hoódde, golo goi na toratori. Manúic aiccé no dekón, tofsiror mazé asé. Hoódde manúic aiccé de íba añdá manúic no dekó. Allar poigambore formadde añdá óileyo, Allar poigambore formadde, "أفعميهما؟" Tuáñra dunúzon añdá né ki? Íba añdá óile íba tuáñra no dekér, thík asé. Tuáñra to manúic íba dekór, zendilla morotfuain de maiyafuain sai no fare, endilla maiyafuain de morotfuain sai no faribo. Yá to bazi, idor san saman saite asé, hoto gom gorí cúndor asé to hoiba. Hé, gorí saite asé ki bale. Hé re, afsus. Adala musolman maiyafua morotfua, añí eddunottú jonnotor cálti guloi zaito mone hoódde óile, ek lombor Allar Kuran, Rosulor hádis mutabek sola foribo, maiyafuaindóre fordar sáte sola foribo, endilla añí morotfuattú yó fordar sáte sola foribo. No solidde óile kiyamotor maçor mazé ajaror mustahek no boinnum. Etolla Allahu tabaraka wa taala añára musolman maa boináin beggúnore duniyaittú de koboror saman toiyar gorí zai faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Honikka moutottú hároni asé né? Allah, Allah, Allah. Moutottú honikka hároni nai. Aziya kemor mazé manúic ekka ekka kúcit foijjé de, beci foijjé. Allar poigambore formadde kúci hári zaibo de, "أكثروا الذكر", zikir beci goró. Ki zikir? Thiañ, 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 thiañ. Ela zikir né? Na. "أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت." Moutor yadgari ze beci goribo, manúic íbattún duniyar kúci bóle hári zaibo, íbattún kúci no laibo. Hozorot Usman Goni tin lombor hólifa, Allar poigambor dustó bonibo de jonnotor mazé Usman Goni. Allahu Akbar. E Usman Goni rodiyallahu taala anhu koborstanot dake de durud, tiyattu boijje hainte, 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 sogor fani loi ekku dari bizi zaito. Sahaba keram ókkole sual goitto de, "Ó Usman Goni, añárar hólifa, one jonnotor hotá, jahannamotor hotá hoile eilla no hañdo, koboror hotá hoile ki hañdo?" Kobor hoóde íba ahérator monzilor bútore, thíkanar bútore, foóila thíkana kobor. Ze koborottú nejat faibo, ar zedin geit dóra asé, sek asé, beggín asan ói zaibo, subhanallah. Etolla Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu 10 zon sahabare jonnotor bocharot de Allar nobi goni goni. Hozorot Abu Bakr fil jannah, Umar fil jannah, Usman fil jannah hoiyóre. Tin lombor mazé Usman Gonir nam dóijje. Duniyaittú de jonnotor bocharot de dilla manúic koboror hotá monot gorí gorí hañder dóile, añí eddunottún hon kisimor hañda foribo? Baf mora giyé, maa mori giyé, honó maincé, mesalottóre Muhammod Rocid, Senaullar báiyor baf mara giyé, honikka hóbor loi farer né? Kintu Senaullar báiyor bái zun górot asé, maa asé, hóbor loi farer né? Bafor farer né? Senaullar báiyor hóbor loi farer, sekene sekene mobail loi. Kintu bafor dada dadir faribo fán né? No farer. Koboror hóbor honikka loi no fare, loi faribo. Baf mara giyé, honókiya bóle koboror dháke zai, añí cíkai didde onore hádisor hotá. Ekbar sura Ikhlas, Kul Huwallah, Alhamdu Corif, sura Fatiha ekbar, hobar óiye? Durud Corif tinbar, hobar óiye? Fañsbar. 11 bar bóle Kul Huwallah Corif ze honikka foribo, ibá baade, foóila cúrut fori baade, fisóttu zai, 11 bar Kul Huwallah Corif ze honikka foribo, íbar baf, íbar maa, koboror mazé azabot tákile bóle, onor ziyarare, onor dua foijjó de inore zoriya banai Allah Robbul Izzote maa bafor kobor azab maf gorí dibo, alhamdulillah. Hozorot Bayezid Bustami rahmatullah nize baze uggwá sáttore cíkai diye, sáttore amol goijjé mottor. Hozorot Bayezid Bustami rahmatullah cópnor mazé dekédde, Bayezid Bustami rahmatullah hoódde, "Ó fua, tui amol iín gor goi." Goijjé. E koborostán íbat bóle 500 kobor accíl. Ekzonor ziyarator zoriya banai, ekzonor ziyarator zoriya banai. Ekbar Kul Huwallah, Alhamdu Corif ekbar, tinbar Durud Corif, 11 bar Kul Huwallah Corif. Iín ze honikka fori koboror mazé zedún morhum asé, zedún kobor asé, ítara Allah di fathai diye dile, Allah pake tuáñr dua surare kobul goríle, tará beggúnor bóle kobor azab maf gorí dibo, alhamdulillah. Aró hádisor mazé asé de, zedún katel ól, kotol gorí gorí duniyaittún manúic mari félaiye, otóba katel mori giyé goi, ítarare bóle koborstán íbar mazé no raké, bas hádisor mazé asé de. En zagar mazé loi zaibou, nekkar ókkolor koboror dháke tará no rakíbou. Tarár ruúre Allah pake zedún cásti dibou Allattú mone hoiye, e cásti zagar mazé loi zai foóñsai dibou tarare. Allahu tabaraka wa taala nekkar ókkol koborostan mazé gúm zai fare de, éilla amol gorí duniyattú zai faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah no faribá ze, sai tóile aziya óite more foijjonto, zetodin hayat fai, etodin foijjonto fañs wokto nomaz deli foijjonto Allah hayat rakíle, sai honna honna át tuli sai. Allah añára báiyain beggúnore fañs wokto nomaz foríbálla kobul goríbou, beggúne amin. Ó báiyain, ahéri céc. Añára Arkanor zobinot faite ebadot laibo, ebadot laibo. Rosule hádis uggwát formaiyé de, afzol amol ki? Hoóde nomaz. Dui lombor hoóde maa bafor hédmot. Tin lombor jihad. Age nomaz, baf ma razi gora. Tin lombor mazé jihad goriba. Nomaz, baf mar formadari, jihadolla mili 10 zon gile 17 wattú Allah pake zitai dahaibo Allah Robbul Izzot. Nomaz laiba. Ettefak, ettehad sáte zettór mazé nomaz dua fori, ettefak ói, bái bái miliyóre zettór mazé jihadot zaiyum, Allah Robbul Izzote ei jihador mazé ze ende nomazi manúic ónore, ei zoriya mane kaforor dilor mazé en bábe ruk gola dibo de, taráttu añárar loi tíyaire mukabala goríbolla fursot no faibo tará. Yá kafa, añára yó dilla mikká ói giyé de tal. Allah añára onora beggúnore za hotá hoiyí, hoiya fúniya beggúnore amol gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Istigfar de durud corif fori, halla halla dua goittám. Senaullah bái, ar asé né Malaysia? Bade baf mara giyé, ma asé, dada dadi mara giyé. Beggúne ikhlaser sáte dua gorí. Istigfar de durud corif fori. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Hás gorí añárar fordar bútore añár ma tará, añár bóin asé de tará, onora hát tuli faribá. Nekkar ókkol bout manúic ól asé ere, nekkar manúic. Tarár dua zodi cámil goródde óile, onorar Allah ye óite fare guná maf gorí dibo. Ek lombor nizor ma bafor lai, nizor lai, biyaraimma manúic ókkol lai, morhumin ókkolor lai, hás gorí Senaullah báiyor lai, ibá tañr bafor lai dua gorí beggún lai. Añárar mujahidin ól Arkanor zominor mazé mehénnot gorí de añárar báiye, tarár lai dua goijjó beggúne. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. Ó Allah, raitor nici foijjonto giyé goi. Ó Allah, tuáñr Kuran ar Rosulor hádis hoó cúnar fore, onor dorbaror mazé hát tuli Allah. Allah, tui añárar zibonor guná hata maf gorí de Allah. Ó Allah, edún manúic ól gumore kurbani di, besa kina kurbani diyóre, ki sar hoi no farom. Ó Allah, zedún maincé za za niyot goijjé, tarár zedún moksod asé, beggín fura gorí de Allah. Ó Allah, ei mojlisor mazé bout bout biyaraimma ól táibo. Kiyóttu diabetes biyaram, kidnir biyaram, feçor biyaram óide táibo. Beggúnor biyaram cófa gorí de Allah. Ó Allah, Rabbul Alamin, mojlisor mazé tuáñre gunagar kiyóre no dekír Allah. Ó Allah, der lak bar lak tu alem ulama ókkol boi táke Allah. Ítarare zoriya banai, añára gunagaror guná hata maf gorí de Allah. Ya Rabbal Rabbul Alamin, añára beggúnor iman amol fakka fakki no óite mon no goris Allah. Ó Allah, musolmanor bollok táki, musolmanor fuañti táki zodi jahannamot za foredde óile, añárattú baró fara goille honikka no táibo Allah. Ó Allah, añára iman mutabek ham goríbar toufik de Allah. Ó Allah, tui añárar ma bafor guná hata maf gorí de Allah. Ar ze ma baf no óito, añárattú duniyar mazé ana óito Allah. Allah, añárar ma bafor zedún guná asé, beggín maf gorí de Allah. Ó Allah, mojlisor mazé en en manúic ól táibo, kiyóttu baf nai, kiyóttu ma nai de táibo Allah. E mojlisot dúri kiyé bafore dhaki faribo, kiyóre mare dhaki faribo Allah. Ar zarattú ma baf nai, tará hare dhakibo Allah. Ó Allah, zedúnor ma baf koborot giyé goi, tarár kobor azab maf gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, ma bafor naformani goródde bout fuain ól táibo. Bura ma bafore zuda goríyore, te foicá hama farer buli baf mare no sadde fuain táibo. Allah, baf mar naformani goródde ítarar baf mar formanari goríbar toufik de Allah. Ó Allah, añárar dadar guccí, nanar guccí, hoor guccí, moor guccí, beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Ó Allah, zedún manúic ól hospitalor mazé bótti goijjé Allah, kiyóttu foicá horí nai de, dhaktore mikká felai de, firiye no sadde táibo Allah. Kuduroti dhaktor di tará beggúnor biyaram cófa gorí de Allah. Ó Allah Rabbal Alamin, zedún maiyafuain baiccá ói no fari hospitalor mazé bótti goijjé Allah, tarár musibotore zoldi Allah asan gorí de Allah. Añárar fordar maiyare fordar sáñte solibálla toufik de Allah. Añára zedún balega maiya morot así beggúnore namazi banai de Allah. Ó Allah, añárar Ruáingar ore enkán musibot soler hoi no farim Allah. Añárar musibotore cánti loi bodoli de Allah. Ó Allah, Ruáinga musolman, añára buddí olodi dekídde Ruáinga honó cántir mazé nai Allah. Ó Allah, dec sára manúic zodi ói zargoi de óile tarár dhíkka perecanir mazé honikka no táibo Allah. Ó Rabbal Alamin, tui añárar deccán azad gorí di, añárar dillar mazé cánti aní de sena Allah. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, zedún manúic ól Arkanor zobinolla mehénnot gorér, Allah, tarár asmani bola zobin bolattú hefazot goijjó Allah. Ó Allah, zedún mujahidin báiyain ókkole Allah dine raite mehénnot gorér, ó Allah, Arkanor zobinot gorér, Bangladecot gorér, zedúne gorér, beggúnor asmani bola zobin bolattú hefazot goijjó Allah. Ó Allah, cóhid ól honnóttu zanos Allah, cóhid ólore Allah kaim rakí batel dol zedún asón beggúnore cóhid ól loi milaiyóre Arkanor zobinolla ham goríbar toufik de Allah. Ó Allah Rabbal Alamin, Allah yó uggwá óile, nobi yó uggwá óile, dórmo yó zodi uggwá óile, añárattú hoijja dibar hon hotá asé Allah? Ó Allah, no buzódde báiyaindóre buzibar toufik de Allah. Zedún maincóre bena kusur mari féler Allah. Ma bafe keéngorí hañdedde tui no dekós né Allah? Gura gura masum baccaye ma babar cíndande boi boi, Allah, keéngorí hañder no dekós né Allah? Ó Allah, gura fuaindór sukor fanire kobul gorí loi. Allah, tui añárar Ruáingar zedún enkilab asé, beggún ettehad loi bodoli de sena Allah. Ó Allah, din bodin zodi manúic ól mori zargoi de óile, Ruáingare sahara doiya Ruáingar bol tebbe homi zaibo Allah. Añára Ruáingare buzibar toufik de Allah. Ó Allah, alem ulamar sommanore barai de Allah. Ulamaye keram ókkolor izzotore barai de Allah. Ya Rabbal Alamin, mastor ókkolor izzotore barai de Allah. Toboligi jomaat ókkolor izzotore barai de Allah. Añárar fordar maiyar izzotore barai de Allah. Añárar gura gura masum bacca fuaindóre dhoóñr dhoóñr biyaramottú hefazot goijjó Allah. Ó Allah, añárar fuaindór zehen hafazare kúli de Allah. Ó Rabbal Alamin, Ruáingar dilor mazé zedún Allah arzu tamanna ókkol dilor mazé guzorer, in beggín gaibottú fura gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, e mahallar mazé zedún balega maiya morot asé, beggúnore fañs wokto nomaz woktor uore foribolla toufik de Allah. E mahallar mazé biyaraimma tákile biyaraimmar biyaram cefa gorí de Allah. Ar dendhak bendhak de zedún alem ól, háfeze Kuran ól, imam ól boi roiyé, tarár góror mazé honó musibot táke dile cánti loi bodoli de Allah. E mahallare zedún imam ól asé, modorasar ustad ókkol asé, beggúnore muktodi báiyainore kodor goríbar toufik de Allah. Ó Allah, Bangladecóre malamal loi borpur gorí de Allah. Allah, Bangladec no óite añára hoçé zaitam Allah. Ó Allah, Bangladece yá ki muhabbot gore, sálmoti muhabbot goríbolla toufik de Allah. Allah, hás gorí army, BDR, fulic, RAB, senabahini, zeto kisimor focacon óle Rohingyar hédmot gore, tarár háyator sehétor mazé borkot de Allah. Ya Rabbal, hás gorí sáhebe dawot, Muhammod Rocidor beta Senaullah sáhebe Malaysiar zominottú táiyore Allah Kurani mahfil kaim goijjé Allah. Ibar mokasode hásanare fura gorí de Allah. Ó Allah, Senaullah bái goto bosór e kemor zominor mazé accíl Allah. Ehón Malaysiar zominor mazé giyé goi. E fuabare gari gurar sinottú hefazot goijjó Allah. Nizor maye mosolla sirat boibe fuallai hañdi hañdi dua mager. Ó Allah, neçor mazé bout fuain deké de kutháttu fori mori giyé goi. Garittú fori accident ói giyé de bout fuaindore dehá giyé. Senaullare Allah kuthár musibottún, gari gurar sinottún tui hefazot goijjó Allah. Ó Allah, tair amodonir mazé borkot de Allah. Ze zagat asé zaga iyanor maincóre nizor fuar moto kodor goríbar toufik de Allah. Senaullare nizor Allah ma, hoilla ma asé dibare, nizor ma zonore muhabbot goríbolla toufik de Allah. Nizor mare fottí din mobailor maiddome hotá hoi hoi dilor mazé itminan dibolla taire kobul gorí lo Allah. Gura gura báiyain boinain ziín asé, ídore sáasita goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, nizor muhabbotor baf duniyaittú giyé goi Allah. Senaullah bái íde forikká eddóle nizor bafore no deké eddóle sókor faní rakí no fare Allah. Nizor bafe duniyar uore félai giyé goi, hon halot asé no zane Allah. E mahfilore kobul gorí loi, Senaullar bafor kobor azab maf gorí de Allah. Kobor loi jonnot loi sura gorí de Allah. Nizor muhabbotor mar háyator sehétor mazé borkot de Allah. Ocúk tákile cefa gorí de Allah. Ó Allah, zedún gura gura boinain báiyain ókkol asé, ítarar háyator sehétor mazé borkot de Allah. E mahfilot zedún boin zamai, dulabái ókkole mehénnot goijjé, mahfil iyan kaim goríbolla, imam óite loi, mahallabasi óite loi, tará beggúnor guná hata maf gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, Senaullah báiyore Allah, zetodin háyat, etodin foijjonto tamam afot bala musibottú hefazot goijjó Allah. Ya Rabbal Alamin, Filistin, Lebanon, edde Iranor musolmanore kaferor zulumottú hefazot goijjó Allah. Arkanor zominor musolmanore kaferor zulumottú hefazot goijjó Allah. Ziyól hánare kodori joldi reháir surot gorí de Allah. Ahéri foriyad, añárar fokkóttu házar házar durud edde salam ól Muhammad sallallahu alaihi wasallamor rouza ataharor mazé foóñsai de Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله. Nasta asé bóli de, ekটু boiyón. Aste aste nasta zobonor bútore loi zaiba goi de.